Kam plak le yo. Lapen laso arki arjulong ma. Pen, lapen hong arve kejang me. Yo lahelo, phi langdung pune. Bok bok pen kalangdang di chumepik. Mane ladak bang ingki chohoi ajat bon. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. So nanglitum kadokave aphan ta neli asapso video along tame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Pini ke ekdom ining arongpik an hedi. Ining karong athe bang kopilo. Oh, pini ke ekdom arve nangjangset anlo pini netum anatthu ta hedi. Netum arong. Arong pu nangkok le di netum anatthu. Ekdom arve jangset arve thepik anlo pini bang ke hedi. Ekdom sining ingting thep anlo lapen ako arve ta ekdom thepik anlo mati di. Ekdom thengpi thengphrang hedi jo cham plak le yo. Ekdom thengpi thengphrang aning arongpikpikpo. Anke bisiko ini hem amir ta hedi aning arongpikpikpo ekdom arve jangset anlo mati di. Amatsi pini bang ke ekdom aning arongpiklo. Mo pen ke ne video shoot kori dun haihedetlo ekdom sining kangting sining kangder lahai ma hedi. Lasi non bang arve jangtang-et arve ham-et anlo hedi. Ham-et mane hamhelang he jangsir dolang non bang ke. Lasi nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo pi ala di. Lason ning karong hole nang, kadokave aphan ta cheshare si pelong te pulo mati di. Lasi nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo pi alo. Lasi nanglitum nanglangdun-ik bomoi. Non bang ke arve keham thulo mati di, keja arve kejang pen ekdom vo atum ta hedi ekdom ingreng jojalo ekdom aning karong bon hedi. Vo atum ta ingreng jojalo. Lason le ahut adak pen arve nangjang phri phri nangji. Di Rupjili, arve jang nangji di. Ekdom chamsaplo jo ho. Anke thengpi arvon hedi ekdom aduk pen pura champlaklo mati di, ekdom lirsipsaplo jo. Kelang ta ekdom ining samjinlo, ining aronglo. Jangbomlo pamo inti ingting thiranlo. Pu vethe ta lirsipsaplo aduk lok hu mayat bang ke di, avedetlo non bang ke. Jangsir lang non ta hedi. Lapen laso arki arjulong ma. Kuli sorai abo hedi, kangreng longlo kuli abo he. Aseli kasere. Hala bukul arong si dobon hu laso arong jo. Abo ta ki ekdom arvo ingting hu ma di thek ta longle ho. Kangreng non hedi ekdom ase serangpiklo laso abo ke he. Say mummy, ku, ku. Ku, ku. Ku. Pen, lapen hong arve kejang me di. Nahok apadam longledet jo osomar de. Nangkehijikpi. Oh my God. Theklong-iklo ma. Mane lahai aban adis dhoi di ladak si ne bi ajal he, almirah lo. Anke latum bang ke jo. Dak si dolo, akibi bang ke. No akleng ma konatlo kahijik nangpaklang thu-ik pu de. Jo. Alang gutei toys chulai laplo. Adho ke ne patupi laplo, lahai teddy bear lahai ante di. Hol te hijik e timati jo. Hello everyone, patumi bang si video bang pangcheng hedi. Seta pini bang ke, pini ke next day lo. Atumi ke ekdom arve jang uma ekdom botor ingsam mati di. Tomon ta do lapen tove bang ke hedi. Ekdom tomon thepik an. Tomon thepik, tomon charting be hedi, lason ajalo bon hedi, ekdom ingreng vulo ajo mek yang hedi, pheri thuduk an hedi. Kove rong chinglo kon petlo netum along hedi. Athe veve haso kove hedi, dingpiklo mati di, amat, ason solo puji, kove ingki chovang ya hedi, amatsi chinglo kon pet. Lapen non bang ke han nangchotun apor lo apot, lasi non bang han nangchotunpo, next day lo he pini bang ke, lasi pini tuni bang ke lale. Laso han men sono, phli langdung, mane pri langdung pini hedi, lasi laso han lo tunpo pini ke. Yo lahelo, phi langdung pune, pri langdung pune hedi. Laso, koson ne puji alangdung pu tong pu pune, mate koson ne hedi. Angtuk nai chonchon hedi lason pulo adho ke pangphar det titile hedi. Lasi pini ke. Lason the-o pa hedi pangphar dak titilo. Adho ke hedi bipikpik ta bang kejor atum ta hedi. Van lap jo. Thek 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 ke pathe si nang tema. Di. Ta van elo seta kejor amatsi netum ta namdetlo he. Lasi pini bang ke laso han lo chokpo, pri langdung pune, phi langdung pune ha, han men ta. Phi langdung ma di ho. Lasi laso han lo tunpo, Non ne la gutei ta aphu hek-et la. La gutei ta ne aphu ti-et la. Lasi nangtum nanglang dodi bom ma. Non ne la gutei ta aphu bang ti-et phe di. Aso chichiji do yo. Lason a-op hedi, lason ma kehek lapo pulo. Phinu alang dong son di sita lake jiji na, hala abang ke ekdom the-o mati di. Lapen nanglitum choma choche lason philang dong hedi neliphan comment along than-ik tha de. Neli ke mane netum ke di, jara han ta khinde delo. Kecho me ahan an kecho-etlo netum ke. Lapen non finally han ti tang thailo hedi. Kevar nang si omun ra lahai ke asop aphu saidelo. Ante labang ke, philang aphu kehek tanglo labang hedi. Lapen te la omun nang. Lasi labang ke pada chor nangpo. Ke non abang ke la up dampo. Nanglitum nanglang dun-ik noi. De. Oh, lapen la ne phule long kali, pini ke cooker alongsi upji pu ya lo hedi. Lasi non dangklok po ladak. Lapen ethang abang ke laso han si tunpo jo, laso han men ke churu pen alu si bhajipo. Lasi la non ingtol lapo gutei ta dak surya along, bason along. Lapen laso han ke hedi, bokbok pen kalangdang hedi chomepiklo, bokbok menthu anke laso avo hedi churu. Lason kalangdang ta hedi chomepiklo. Mane nephan ke chomepiklo he, mane ne kecho-o mati di. Lasi non abang ke alu pensi bhajipo pu ya lo hedi. Lasi la non gutei ta ingtol lapo. Little mommy. Why are you making this one? Lasi yo lason hedi angjok angjok he. Adhok atum mane hanghe atum ta do mane he. Seta ne abang ke ne ning hang-o ketun, kecho. Ketun ta le he, ketun ta ning hang-o. Lapen kecho ta ning hang-o. Lasi non abang ke laso avo si, kalangdang alo pini ke bhaji si bonaipo. Si nanglitum nanglang dun-ik bom moi. Hala philang dun abang ke non dangkloklo mati di. Hala abang dangklok phisi non labang ke kangtoloklo gutei ta. Si nanglitum ta nangtol dun-ik bom tha de. Lapen non gutei han ta cham tang thailo, lake churu abang lo ya. Pen ladak ke pidun-ik la alu theni ne ke lapen di. Pen non dak jangthu pipo. Ladak di nanglitum harsun ke-er le jok ta chok, neli ke harsun kelok si jok jo. Pini ke nelitum cho-ik-edet mati di. Kecho chair ni pinak, harsun ke-er ok menthu lahai di. Amatsi pini ke niramis ason si tunpo. Lasi non la kerehi solo ke jo. Dak jangthu pipo anke. Lasi dak jangthu solo mati di, dak harsun pipo. Pen ingti abang ta non pidundetpo. Gas ameli abang pabihoi nang. Kecheng alu abang si tun dokrang to di, non lote hala avo pen alu ke men chimili lele ko mati di, la alu abang pasek ring. Lasi non labang di dhakon uthai pen langpo. Amo angbong alom ne ekbar ingvoi le di. Ante non abang ke laso avo dak jokdetpo. Nang ke paparom nang, kupchek nang nangko. Lapen non ako laso han langthu nang. Dak hedi sabji masala asapso pidun chom pialo. Test aphan hedi ne pidundedet chok. Ita ne bang pidun chomlo. Kupelo la alu ta menlo, arvo ta menlo mati di. Angbong alom ingvoi le ne, dak paklang-edetlo. men-etlo, laso arvo aphan ta. Non phelangdung abang dolang. Hala ta men-etlo, non ke-mix ne an chotlo. Lapen jo lahelo phelangdung ke up-etlo mati di. Men pamelo kehek akam lo, kecheng kehek tang saidelo mati di. Lapen ke ladak kejok boni na seng ke, la ingti, nempo, la dhania, birik, phiriri di, ake bang nim hai po mati di, amatsi phiriri birik. La harsun kelok, harsun ke-er kechoche amatsi harsun er bai pidundedetlo, pari dak pidunji la jangthu keme, lasi la gutei ta mix laplang. Oh, lapen ke tep oi de meli, jo lason lek pum sena. Ke lahai ta non dak pidun-etpo. Abiri abang paphi chino. Non abangke an lahai chotang ajat-etlo mati di lapen ako non abangke hala kove arong kekrep di, la nangkelang ke abang. Ekdom pame an arong keding di la je, anong kebibi kedo kove lake ho. An arong keding laso kove hu neli paklai pa hu lake. Pu drain nathui ho. Ekdom. Hu la paghor along ta asap sap pu klopon hoilo di. Hu la buthung adon chon nathu he. Wait, wait, wait. Wait, ako one, two, three, no. Anke daksi ho. Mane ladak abang ingki chohoi ajat bon. Ama abang che seleng sor do, lake arong mo ke jo. Seleng sor dak ating ri an jo che seleng. Mane tomon charting pinang ma didi amatsi ekdom erong kaita kondunlo ningkanvang thadi la tomon thippiklo pang thadi kondunpo kaita erong rong ni ke kludun veklo. Lasi non la nangkelang ke abang hedi. Lapen nanglitum ta lason phelangdung hedi, lason chobonai tha. Chomesen menthu jok ta chok hedi, mane pini abangke nelitum menthu choche ma hedi. Menthu abang jok un-edetlo. Lasi nanglitum jongsi, nanglitum menthu. Hide and seek pathu latum ke jo. Da chepatu joilo, ser abangke kiri loklo pusi jo. Oh, lapen hedi, chobonai tha lason hedi, menthu jokje ta chok. Itum abangke menthu jokje si chobonailo he. Menthu jokje si kebonai. Anta chomesenlo. Lapen churu pen hala la, churu pen alu. Churu pen alu si bonai hedi. Lata chomesen. Lasi nangli than share pon-ik pial hedi lasi. Kabonailo lason. Lasi non abangke anerlo. Anchot ta ajat pen juju ringti le hedi osomar atum pen pen. Hanglo atum ke. To hide and seek, hide and seek, baba, baba, Angkur. Avelo jili lake hadak si lang alem puchu. No, no, sir, ke.